Ӕрсойты Туганы фырт Павел. Райгуырд 1925 азы, 13 августы Знауыры районы, Цънелисы хъӕуы. Фронтмӕ сӕ бинонтӕй нӕлгоймӕгты акодтой 1942 азы кӕроны. Семӕ Павелы, кӕцы уӕд цыдис ӕрмӕст 17 азы. Хӕсты фӕстӕ ма цалдӕр азы ӕвӕстиатӕй службӕгӕнӕг. Службӕ кӕнын не ӕрвыстой Казаны сахары тъангаты училищемӕ. Фӕстӕдӕр училище ахастой Дзӕуджыхъӕумӕ. Уый фӕстӕмӕ дард скӕсӕны службӕ кодта Красноярскы танкты батальоны дыууӕ азы. 1905 азы майы ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд хӕстон хорзӕхтӕй, Фыдыбӕстӕйы хӕсты орденӕй, Стыр Стъалыйы орденӕй ӕмӕ авд ӕмӕ ссӕдзӕй фылдӕр майданӕй. Йӕ фыды фыд Ӕрсойты Туганы фырт Павелы тыххӕй радзурдзӕн кӕстӕр уынаффӕгӕнӕг Ӕрсойты Станиславы чызг Аленӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады прокурор. Мӕ фыды фыд Ӕрсойты Павел Туганы фырт уыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран, рӕстӕджы активон хайад. Хӕцыди Украинӕйы Прибалтикон фронтты, бахӕццӕ и Берлинмӕ дӕр. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой Сырх Стъалыйы орден ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны орденӕй, стӕй ссӕдз майданӕй фылдӕр. Сӕрыстырӕй мысын мӕ фыдыфыд ӕмӕ йӕ сгуыхтдзинад ӕмӕ йӕ ном никуы ферох уыди.